السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Biase, ite demen tajum. Amun ndeq beli tajum, amun ndeq tajum, ndeq mele begawean. Lamun dah tajum, dah semangat begawean. Ye? Mbe tande? Amun demen tajum, berarti gedek keluarge. Amun gedek keluarge, berarti ite demen tajum. Ane nilai be diriq te. Hah? Hah? Ndeq tao nilai siq batur. Ite wah nilai diriq te mangkin. Amun te keluarge siq batur, amun te gedek, berarti ite melek tajum. Hah? Amun tajum, kemos. Demen tuade nyebeng, nah, berarti, masih ada penyakit, masih ada kotoran, bersih mangkin buraq batin, buraq dade niki. Berarti sepaling lengi di dalem batin niki sifat hasad. Sifat hasad. Telu ati kene. Telu ati base ite. Dengan beli mobil, ite niki-niki idem. Balik kanan kiri, bengkes. Kanan kanan, bengkes. Langkep masih bengkes. Sangkaq ni siq beli mobil, aku jadi ngebel. Hah? Iye, penyakit. Niki selapuq manusie, ye araq. Dendeq tiang pelungguh jari manusie bodo, belog. Tuan Guru masih inin hasad telu ati. Tuan Guru. Tuan Guru saq ndeq laku, telu ati, cuma Tuan Guru saq laku. Tuan Guru saq kediq murid. Telu ati, Tuan Guru saq kediq murid. Ye. Parah. Kan girang masih tengah. Dendeq pade ngaji cukup tu ni. Dia kembe maksud, ade jaq ie ndeq ngaji. Nah, niki adalah sifat hasad. Ie kembe? Sengaq ie wah darah sedaging, wah ie karakter manusie. Ie bau absen. Misal, bedoe tebije, kodeq, masih SD, lampaq sekolah, mubeng kepeng. Araq 10.000 sekeq, 3.000 sekeq, telu ati saq 3.000. Berarti masih kocek. Ye? Wah, coba. Ini kan masih kocek. Dengan akal, wah, araq sifat telu ati. Apalagi ke sama baok, rere. Wah. Nah, niki ie anu bersih, ie aran takhalli. Nah, takhalli. Seni teman nganjeng sembahyang, napi jaq mi'raj harus takhalli dulu, bersih batin niki. Hah? Nah, saq kedue, tahalli. Baruq napi tahalli, Tehias siq ilmu, siq hilmu, yakin, Islam. Mangkin tiang pelungguh niki ni minta sembahyang, persiq jero diriq, persiq dade, persiq angen, ate. Namun tehias siq ate niki napi? Hias siq tawakal, hias siq sabar, hias siq syukur, hias siq qanaah, hias siq apa aran segala macam sifat-sifat yang terpuji. Yang lebih penting, lebih singkat tiang pelungguh niki mangkin, ate niki hiasi siq zikrul. Pas ni min tenganjeng, kosongan batin dengan dunia, kosongan batin dengan sifat-sifat yang tercela, masukkan sifat yang terpuji, ingat kepada Allah. Tahalli. Nah, ni min wah tahalli, barulah tajalli. Tajalli niki, ye tao nikmat ibadah sembahyang, amun dateng tajalli. Kire-kire wah nikmat sembahyang. Merase terpakse. Nah. Nganjeng. Ngunian doang miluan ayat imam ngereneng nae. Napi nyengke bengkak, nyengke nebak nae. Siq nikmat. Ayat saq pertame Al-Baqarah, Al-Maidah, Al-Imran. Telu surat jari ayat. Ndeq merase sakit, ndeq merase baq nae Nabi siq nikmat berhadapan dengan Allah. Nah, tiang pelungguh niki ndeq tuah merase berhadapan kance Allah. Ye ampun, ndeq tuah belo-belo siq berayat, mati-mati siq inaq ataina. Tajalli. Nah, ye ampun base Nabi, "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Dijadikan penyejuk hati itu adalah sembahyang. Sembahyang itu penyejuk hati. Mule jaq Nabi nyengke Isra Mi'raj laeq. Ni minah berhadapan dengan Allah. Base, "Ahabba an la yakhruja min hadratillah lima wajadahu min lazzatil musyahadah." Ndeq mele turun Nabi jok bawaq. Ndeq mele. Sengaq nikmat lezat laloq saq berhadapan kance Allah. Ndeq mele turun. Laguq tesuruq turun siq Neneq. Turun Muhammad. Turun. "Al-halatul lati wajadta syahidtaha al-an, aj'aluka laha fis shalah." Kenikmatan saq nani berhadapan kance aku ni jaq kebeng lemaq oleh dunie nyengke sembahyang. Kenikmatan saq oleh Isra Mi'raj. Yang belum, itu nikmat. Dikembe, sengaq tajalli ndeqman araq. Ipiran, dikembe ampun tajalli ndeqman araq, lantaran ndeqman tahalli. Ndeqman hias ate niki siq zikrullah. Ndeqman hias isiq inget doa. Masih isi siq bangkat. Hah? Masih isi siq kepeng. Masih isi siq gabah. Masih isi siq mobil. Segale macem dunie niki siq tame oleh ate. Akhir ndeqman tahalli, ndeqman bersih. Namun ndeqman bersih, dini nikmat sembahyang. Tahu? Subhana asra bi abdihi. Telah memperjalankan seorang hambanya. Sebenar tiang pelungguh niki mbe telumbar, tetep asra bi abdihi. Pelungguh baruq berangkat dengan gedeng jauh deriki, asra bi abdihi. Tepelampaq siq Neneq. Hah? Sengaq ndeq ape Nabi saq lampaq. Amun Nabi lampaq, ndeq mauq sampe semalem atau 3 jam, 4 jam, dengan Haram sampe Aqsa, Aqsa sampe Allah, tulak malik 3 jam ndeq mauq. Lalu kembali kepada ayat, "Allazi asra bi abdihi." Allah telah memperjalankan seorang hambanya. Allah saq lampaq. Amun Allah yang menjalankannya, jangankan 3 jam, jangankan 2 jam, Satu lahzah sekejap masa masih bau. Amun neneq, sehingga Allah Maha Kuasa. Nah, berarti amun deriki bukan Nabi yang berjalan, tapi diperjalankan oleh Allah. Nyocok, terucap. Padahal dengan Haram satu Aqsa kelampan sebulan. Aqsa langit pertama 500 tahun perjalanan. Pertama jok kedua 500 tahun. Dua jok telu 500 tahun, telu jok empat 500, empat jok lima 500, lima jok enam 500, enam jok pitu 500. Dari Aqsa sampai langit ketujuh, 3.500 tahun perjalanan. Ia masih bawah langit, ia masih galuhan di atas. Oleh atas langit saq pitu niki aran Bahrul Makfuf. Laut yang tertahan air, bing lampung aiq. Amun segale lembar niki bedoen takaq. Oleh Ampenan bedoen takaq, Labuan Haji bedoen takaq, oleh Senggigi bedoen takaq, laguq di atas langit niki ndeq takaq naik. Ie ngelampung. Mubelian segare kance langit. Allah. Oleh atas segare niki ie tao ngompal aras. Aras niki paling beleq, berembe bandingan. Ande tekumpulan bumi kance langit selapuqan, dait kursi saq oleh atas, bandingan kance aras, base Nabi, "Kahalqatin mulqatin bi ardi falatin." Baraq misal lapangan saq galuh, ni aras, sedangkan bumi langit niki baraq logam pengajian 500 lebih. Ya ampun, perjalanan niki sangat jauh ke atas. Bukan ribuan tahun, sampai triliun tahun. Lalu menempuh Nabi dalam jangka 3 jam. 3 jam. Ya, kembe, itulah dia ayat asra bi abdi. Dia benar bisa lampaq. Oh, itu lampaq sini. Baraq misal mangkin tiang berangkat dengan teriki keranjang kong jok Ampenan. Imin tiang berangkat, taek tedes oleh kantong. Dateng Ampenan, tiang istirahat, sugul tedes, boye motor lueq, batur lueq, pas tiang uleq malik nyontoq. Nah, dateng deriki, musugul tedes. Becerite leq batur, wah, kejok Ampenan baruq setenge jam dituliti. Tedes saq lueq ndeq nyadu. Dine araq cerite tedes jok Ampenan dituliti setenge jam. Dendeq jaq jok ke Ampenan. Nah, jok lorong beleq bae setenge jam timbau dituliti. Nyocok. Pantes ndeq nyadu dengan, saq lueq-lueq tedes no. Nyocok ndeq nyadu. Dengan cerite. Laguq tebait jebitau teliti-teliti. Oh, ndeq nape tedes saq lampaq. Ite lampaq sine Jehulaimi. Baru kembali asra bi abdi. Oleh Nabi oleh awal. Sangkaq ndeq malik Allah kene subhanalladzi asra bi nabiyhi. Maha suci Allah telah memperjalankan seorang nabinya, atau bi rasulihi, seorang rasulnya, atau bi Muhammadin, telah memperjalankan Muhammad, laguq bi abdihi, kan, seorang hamba. Sehingga bahasa dalam tafsir, li'anna wasfal ubudiyah akhassul awsaf wa asyrafuha. Sehingga sifat kehambaan itu adalah sifat yang paling istimewa dan paling mulia. Ie paling mulie. Ie paling mulie. Sehingga udah jari panjak, ndeq tegaji panjak. Amun mangkin tegaji, ndeq bepanjak mangkin, pembantu, karyawan. Amun panjak niki ndeq tegaji. Ie tulen-tulen mengabdi jok majikan. Nah, tiang pelungguh niki amun masih jaq belaku upaq beleq neneq, berarti niki lantaran panjak. Hah? Amun masih kangen upaq. Ye? Ye. Sembahyang sekecet, mele upaq. Hah? Ngaji sekecet, mele upaq. Bace, mele upaq. Zikir, mele upaq, berarti niki mah jari panjak. Hah? Niki mah jari panjak. Nah, salah satu-satunya adalah hamba Allah yang dipanggil oleh Allah adalah Nabi Muhammad. Asra bi abdihi. Hamba. Sing iya saq taku si neneq jari panjang. Amun tiang pelungguh niki ndeq teman aku. Cuma tiang pelungguh niki saq aku diriq jari panjang. Belum tentu Allah saq aku tiang pelungguh. Ie kembe, sengaq ndeq teman jari panjang, mas jari panjang dunie. Mbe contoh, saq paran panjang niki adalah taqdimu ridallah ala ridha ghairihi. Mendahulukan kehendak Allah, ridha Allah daripada kehendak yang lain. Dia panjang. Kan namun bedoe tebos mangkin. Araq bos. Araq siq tegawe untuk pribadi ente. Untuk siq bos, lepas pegawean pemesaq. Utama bos. Ye? Nah, ye, hapuran karyawan saq paling murni. Nah, ye masih panjang. Amun masih tiang pelungguh niki, utamayan kehendak mesaq daripada kehendak Allah, berarti ndeq teman jari panjak Allah. Ndeqman tepanggil siq neneq, di tua, nyontlak buku. Hah? Masih ketungkulan, ketungkulan siq keranjang, ketungkulan siq lambah, ketungkulan siq manuk. Tarik dulu, ndeqman-man. Niki, manusie saq kene hayya 'alas shalah, laguq hakikat Allah yang memanggil. Hah? Manusie adalah saq muni kene hayya 'alal falah, tapi hakikatnya Allah yang memanggil. Ite tundang siq neneq, laguq itu aku tundang. Ye. Ndeqman tundang siq neneq masih ketungkulan. Laguq amun batur jaq undang pade manusie, takaq-takaq batuk selembe, dateng. Sehingga pedas due telu oper baju lebu sitaq nyebur. Amun neneq jaq undang masih pares, pares, pares. Nah, berarti ndeq teman jari panjak Allah. Sampai sege. Ya ampun, Nabi doang saq tepanggil asra bi abdihi. Sehingga hamba niki lah paling panggilan yang paling istimewa, paling mulia. Kembali kepada minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, lanjutkan. Oh, lailan, lailan. Nabi Isra Mi'raj niki lailan di waktu malam. Waktu malam. Sehingga amun beli pite neneq ke malam. Sehingga malam niki taoq rahasie. Rahasie. Malam niki taoq rahasie. Ya, benar istilah khalwat. Khalwat. Khalwat awak, khalwat batin. Kadang-kadang batur ini araq telu macem khalwat. Atin nyepi, awak nyepi tu, boleh gunung tu mesaq-mesaq niru. Atin sepi, cuma enggak Allah doang. Iya, tulen-tulen berkhalwat. Nah, saq kedue, araq khalwat. Awak berkhalwat, gunung taoq berpuk mesaq-mesaq, laguq atin rame. Hah? Puter tasbih, zikir, laguq seninaq, leq nyulik, leq bale. Masih baraq rame. Hah? Nah, saq ketelu, khalwat atin, awak ngerame. Niki saq paling solah sebenarne. Ndeq tulak ojok gunung. Masyarakat wah taoq. Masyarakat, saq penting leq atin niki khalwat. Bas kaje batur lueq, laguq atin niki kosong dengan batur lueq. Allah saq araq. Ie pun base Ibnu Athaillah. Abu Daud At-Ta'i, "Kun wahidan jam'iyan." Ngegem saq bareng kaje dengan lueq nu adeq mesaq-mesaq. Ngegem saq bareng tokol kaje dengan lueq nu adeq merase mesaq-mesaq. Ndeq kaje dengan lueq, atin niki. Awak niki kaje dengan lueq, laguq atin niki bareng kaje Allah. Wa minan nasi wahsyiyan. Amun mangkin awak niki bareng kance dengan lueq, kemudian ati niki bareng kance lueq, wah sian hidup merana. Jadi ni tenang. Nah. Sing lueq sebeng batur siq tama oleh angen tu. Baris camut batur, baris lelangan. Kembali nyebeng. Semamun tu nyebeng, akan nyebeng. Haji pun dia. Nuh, baru nuh, tangan nuh, cabut, cabut. Jadi kembali, sing ngasih tama oleh ati. Wa min rabbika za anasin, dan bersama Allah merasa mesra, senang, tenang. Nah, tiang pokok niki tetep bareng kance Allah. Pirang kemangkin tetep bareng kance Allah. Luah. Kenjelo kemalem. Laut dasar paling pas adalah kemalem. Berkhalwat, tafakur, beramal, berzikir, ngesir, inget jok Allah. Adeq terang tiang pelungguh. Cuma Allah searah. Bau? Nabi itu nggak burak Isra Mi'raj. Ini pelampah burak tunggang. Burak, berbiru burak. Cuma tegambaran saq laeq-laeq siq dengan toaq turun di atas lawang, beruan jaran, ngotak dengan nine. Nu adalah gambaran dengan Yahudi. Bikin gambaran. Ye ngelukis dengan Yahudi, dengan Nasrani. Adeq saq paran bahwa Muhammad nu ye demen dengan nine. Hah? Laguq ndeq pebaraq nike. Nah, jari burak nike adalah ie tunggangan. Sai nunggang? Rasulullah. Rasulullah. Pirang nunggang? Malam. Burak, ie tunggang siq Rasulullah. Ndeq nuah detik ape? Ndeq nuah melitik. Ndeq nuah melitik, ndeq nuah nyingkrek. Nanti kemalam enggak tunggang. Angkat lagu nyingkrek. Ya, burak. Nah, mangkin napi nanya jok tiang pelungguh. Nabi tunggang burak, burak ketunggang siq Rasulullah. Mangkin leq tiang pelungguh napi burak niki awak temesaq. Burak niki awak temesaq. Mu sai tunggang burak awak temesaq niki? Rasulullah. Sai Rasulullah niki? Rahasia. Berarti awak niki tunggang siq rahasia. Angkaq ndeq kanggo awak niki sombong. Sehingga awak niki tao isi rahasia. Rahasia. Paham? Nah, niki adalah perjalanan. Kemudian minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Aqsa sampai langit, sampai Sidratul Muntaha. Tahapan Nabi adalah Isra Mi'raj niki empat alam. Pertama adalah alam syahadat, dari Haram sampai Aqsa, alam nyata, alam syahadat. Kemudian dari Aqsa sampai Baitul Ma'mur, alam malakut. Dari Baitul Ma'mur ke Sidratul Muntaha, alam jabarut. Dari Sidratul Muntaha menuju Allah, alam lahut. Empat alam yang ditempuh oleh Nabi dalam yang waktu peristiwa Isra Mi'raj. Mangkin tiang pelungguh niki amun Mi'raj harus menempuh empat alam. Kembalian jok awak mesaq. Amun cerite niki saq baruq. Memang ye cerite niki ye tetu. Laguq amun cerite niki mangkin enggak endah-endah cerite doang, ndeq tao. Ndeq tao amalan. Nah, mangkin cerite niki atama jok tawaq. Alam syahadah, awak niki saq kasar. Alam nyata. Ye saq kesenggitan alam nyata awak niki, Ibu, nggih. Kesenggitan alis saq tebel, saq tipis. Nah. Nah, segala macam alam syahadah. Nimin nganjeng, senggitan nganjeng. Nimin ruku, senggitan ruku. Nimin sujud, senggitan sujud. Diminta ya sampai salam, pada seru. Iya, alam syahadah, alamnya. Nabi ni minah alam syahadah, dimintai jok langit, ndeq kesenggitan dunia. Ndeq kesenggitan bumi. Amun sai jok langit, bumi niki ndeq kesenggitan. Ndeq sampai langit. Sapa kapal doang lamun jok Mekah. Andang bawaq langit, andang ke atas langit. Ndeq kesenggitan bumi. Nah, telang bumi. Nah, mangkin tiang pelungguh niki amun wah tame jok alam jabat, alam malakut, bilin alam syahadat. Awak niki alam syahadat, nganjeng alam syahadat, ruku alam syahadat, sujud alam syahadat, tahiyat alam syahadat, salam alam syahadat. Laguq engkah mangkin nganjeng, engkah ruku, engkah sujud sampai salam, tame jok atin alam malakut. Perhatian batin. Siq tekun laluq perhatian batin, khusyuk perhatian batin, akhir nganjeng niki engkah kesenggitan. Bau? Iya, cara te mi'raj di hadapan Allah. Bau alam malakut. Nah, Nabi taek dari alam malakut, alam jabarut, Sidratul Muntaha. Engkah kesenggitan langit. Ni minta jok Sidratul Muntaha, engkah kesenggitan langit. Tiang pelungguh mangkin, amun tuah tame jok alam jabarut, roh tiang pelungguh niki, engkah kesenggitan ati. Engkah inget jok Allah. Engkah inget jok Allah. Engkah temuni kena Allah, Allah. Amun oleh roh alam jabar, alam jabar. Engkah inget. Sing amun masih inget, itu masih jauh. Amun inget, itu masih jauh. Ibu, tebilin siq semamaq jok Malaysia. Siq balik belah doang. Ruen kakaq kenane tu Malaysia. Ape gawe kakaq? Ye. Inget. Sengaq ye jauh. Uleq habis kontrak nuleq bedait kance pelungguh. Engkah inget lantaran wah bedait. Ye. Amun masih inget berarti itu masih jauh. Nah, mangkin pindah dengan ati niki jok roh alam jabarut. Engkah inget. Nah, ni mindah di alam jabarut, bilin roh pindah jok alam lahut. Bedait kecene. Iya, wah tulen dengan Mi'raj. Nah, berangkat dengan awak jok ati, ati jok roh, jok rahasia, it paran Mi'raj. Amun mangkin rahasia jok roh, roh jok ati, ati jok awak, ie aran nuzul. Ie aran nuzul. Nah, mangkin tiang pelungguh niki kebetulan mangkin nyengke Mi'raj, jari Mi'raj mangkin. Awak niki mangkin tegawe siq syariat, ni minah tame jok ati mu petelang awak niki engkah angenan, niki nganjeng, niki ruku. Engkah perhatian, engkah pedasan. Saq pedasan adalah inget jok Allah. Ni minta inget jok Allah, mu tame dalem alam jabarut. Tame jok roh. Mu engkah perhatian ati. Engkah perhatian muni saq kene Allah. Ha? Sehingga masih bedoe huruf, masih bedoe suare. Nah, baruq tame jok roh. Ni minah tame jok roh, baruq entu rase. Nah, tame jok rase, rase dalem rase. Paham? Niki satu tulen Mi'raj. Amun sawi, ya niki Mi'raj di gubuk temesan, cerite tebet. Ye. Makanya niki wah Mi'raj. Taman jok awak temesan Mi'raj. Paham, Ibu? Nah, niki wah yang lemaq sama.